Tere tulemast minu urkasse. Ma olen jõudnud Edinburghi. Olen jõudnud ka oma esimesse öömajja, mis on Code Pod Hostel Courtyard. Court. Ja see on minu esimene öömaja. Nagu näha, siis tegemist on kapselöömajaga. Ja ka mina magan sellises, mina olen täpsemalt siis hetkel pandud siia uksele kõige lähemale alla. Vaatame korra sisse ka. Selline näeb siis välja minu öömaja. Tuba ei ole väga suur. Kui siin on väike panipaik kõigile klaustrofoobidele, hea mõnus. Ja ka mingit sorti vaade vist on siin. Ehk siis kõik, mida eluks vaja. Aga nüüd on mul aeg lahkuda sellest imemeeldivast toast. Ja minna avastama Edinburghi, sest ma ei saa väga kaua siin olla. Ja ma pean võimalikult palju nägema. Nii, ma olen nüüd olnud Edinburghis mõned tunnid. Ma olen jõudnud ära käia hotellis. Ma olen natuke jõudnud vaadata ka juba linna peal. Nägin üli pakkumist. Tescos on võileib, jook ja krõpsud 3 naela. Kõht on täis ilusti. Kõrpsutame alles isegi. Ja nüüd võtan ma ette tänase päeva võibolla kroonjuveeli, milleks on Arthuri mägi. Arthuri iste vist isegi. Päriselust tundub veidike nii ilusam kui pildi peal. Aga ma arvan, et täiesti tehtav. Liigume väest ülesse. Esimene takistus on juba see, et üks on kinni. See on lihtsalt nii ebaus, kui pinge loodus rõitlastel on. Ja kui... No, ei ole päris hea, aga mitte nii vägev kui siin. No, lihtsalt vaata seda. Väike vahe kokkuvõtte ka. Oleme tipul üsna lähedal juba. Siin on päris tuuline. Aga vaade on juba vägev. Ja noh, nagu ikka siis läbi kaamera. Ei päris ta ükski siin nii lahe, kui ta päriselus on. Ja päriselus on see ka hämmastav. No proovime korra veel. Hommikused tervitused Edinburghist. Kell on vist peaaegu 8. Päike on enam tõusnud. Mõned pildid sai tehtud, aga ma arvan, et mitte väga häid.
sõnaga käes on teine päev ja nüüd tuleb hakata Edinburghi veidikene põhjalikumalt avastama. Siin on paar linnaosa, mida ma tahan näha ja kui ilm väga halvaks läheb, siis saab mõnda muuseumisse minna. Eilne päev oli huvitav, oli raskemaid momente, oli lihtsame momente. Pärast Arthur City'l käimist ma läksin Calton Hilli, kus sain nautida päikse loojangut. Tahtsin teha ka endas pilti, aga tuul oli päris vali. Ja statiiv koos mu kalli fotokaga kukkus ümber ja ajafotoks kukkus maha. Õnneks vist mingit suuremat kahju ei tekkinud läbi muhta ime. Ja tuli üksukene väikene kriiv. Loodetavasti on see tõesti kõik, mis juhtus selle kaameraga. Ja eks siis edaspidi don't take selfies with this camera. Ja selle jaoks jääb GoPro. Ma olen hetkel siis Edinburghi lossi juures. Siin on küll teha purskaevu. Aga kui natukene tagasi liikuda, siis siin üleval voilà. Ongi Edinburghi loss. Ja täna on minu esimene ja ühtlasi viimane täispikk päev Edinburghis. Nii et loodame, et läheb hästi. Siit edasi on aeg minna Glasgowse ja sealt omakorda Loch Lomondi äärde. Ja eile õhtul ma käisin veel ka öösel veits pildistamas ja minu lemmik söögikoht on Tesco Express koos oma 3 pound meal dealiga. Eelises hommikus söönud ja kell on vist mingi 8.30 kandis. Rohkem natuke on krõps saanud. Ja ma liigun Muse'i poole, mis peaks olema siis vanad tallid, mis on muudetud elu majadeks. Aga huvitav on hetke see, et praegu sajab vihma, kuigi taevas pole põhimõtteliselt ühtegi pilve näha tegelikult, kui vaadata. Aga sotimäe saab ikka. Nii et... Lõps! Ütleme nii, et... What the shit, Scotland! What the shit! Nüüdseks oleme jõudnud Dean's Village'isse, Dekani külla, kus on eepiline vaade, mis on Lithi jõele. Lahe! Ma vist leidsin ühe parima vaatega Edinburghi kodu kortermaja üldse. Kui vaatame sinna poole, siis meil on päris eepiline, mõnus, rahustav vaade. Ja kui me vaatame siia poole, siis me näeme, et on ideaalsed rõduga vaated sellele vaatele. Nii et... jään ootama, millal korterid vabanevad. Olen nüüd Lithi jõe ääres.
selline maaline vaade on Edinburghis põhimõtteliselt keset linna. Kõne väikene oaas. Ja täitsa juhuslikult avastasin selle nüüd, kui ma olin käinud ära dekaani kodus. Tõesti väike paradiis. Ja see mõnus veel on veekohin. Ma peaksin veel edasi liikuma, aga siin on nii mõnus rahulik. Vits tuuline, aga muidu rahulik. Et ma natukene chillin. Kogun ennast. Ja siis edasi kütma. Sest minu tagasilennu aeg ei lükku edasi. Loodetavasti. Või kui lükkub, siis vähemalt antaks ette teada. Täna on tegus päev. Täna on olnud vihmane päev. Kätte on juba pimedus. Nüüd on aeg minna kuskile vangikongidesse jooma. Edinburghi loss. Ilus. Aeg pole vaadata. Tuuline. Aeg bussi peale minna ja Glasgowsse. Eks samal ajal on kolmas päev. Never had a chance. Let the dullest two doors down. Just let it away. No idea at all. Name one either. But folk got help, got a coin. Tundub, et on selline ideaalne Šotimaa ilm. Päeval oli enam vähem okei. Natukene tibutas. Elas üle. Õhtul oli ka võimalik isegi natukene pildistada. Ja siis nagu ikka, ei kusagilt, tuli välja vihmasadu. Ja see on lausa hetkel nii pinno käivalt tugev, et ma isegi panin täiendav kine peale. Aga loodetavasti homme ei ole nii hull. Et mitte öelda, homme ei saa üldse. Sest muidu on päris nõme.
saab hakkama, aga nõme on lihtsalt muud midagi. Vaimalt kohast läbi. Igatahes, homme on varaäratus. Ma veel ei oska öelda kui vara, sest ma ei ole isegi teile bussipiletit nüüd välja vaadanud Talbetisse. Eks siis kõigepealt tuleb jõuda ööbimispaika ja riided kuivama panna ja siis ruttu välja vaadata, kuidas ma oma järgmises sihtpaika saan. See on umbes natukene nagu The Amazing Race. Ma ei võista kellegi teisega, ainult ise endaga. Ja selle ilmaga. Igatahes sai käidud just ka Teskos. Võtsin 2-3 naela piildiili, natukene saia veel marmaidi jaoks ja vett, sest homme tuleb pikk päev. Poode kuskil ilmselt enam ei ole. Nii et kõik, mis mul on, sees peab mulle jätkuma. Seal hostelis ilmselt mul on võimalik osta endale õhtusööki midagi, et eks saab seda kasutada. Aga tänane päev on olnud huvitav. Algul näitas Glasgow sellest parema mulje, aga nüüd kui ma üritasin kusagil pildistama hakata, nagu ekstra, ega siis nagu väga ei olegi midagi. Arkitektuur on midagi kena. Ja kui ma liikusin siin ööbimiskoha poole, siis ikka oli midagi pildistada ka, aga nüüd niimoodi spetsiaalselt otsides ei olnud väga midagi. Aga noh, võibolla nüüd, kui ma tagasi tulen, rohkem aega on, rohkem viitsimist. Et äkki siis õnnestub ka leida midagi pildistamisväärset. Seni kaua, aga ma nüüd liigun läbi ihmasaju ja homme on uus päev. Mul on ka väike üllatus Dr. Who fännidele. Nimelt ma leidsin TARDIS üles. It's a bit tardy. Aga see sisse ka üks ei saa. Nii et ei kaitse mind. Et mul on veel veidimaad minna. Midagi väga teha ei ole. Pildistada ka ei ole. Akku saab muidugi kohe tühjaks GoProl. Vahet saab, et ma ei hakkasin vihmagis ilmselt vahetama. Aga nüüd seni kaua ma võibolla muljetaksin veel paari sõnaga. Üldjoontes mulle on Sotima meeldinud. Veidikene kehv film on. Et ma aimasin, et tuleb halb film. Ja selles mõttes ei ole pettumust valmistanud. Aga ega see midagi nagu suurepärast ka ilma poolest ei ole olnud. Vihmane. Ja ei olegi väga külm olnud ausalt öeldes. Mina oma riietusega olen täiesti soojaks jäänud. Aga üldjoontes tahaks tagasi tulla siia pigem suve poole.